Ытыктабыллаах киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, эһиги үрдүк аакытыгар үгүрү-сүгүрү, Саха сиригэр саҥа күн үүннэ, саҥа сарсыарда. Күн сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммын, алгыстаах анаабын, эһиэхэ ыытабын, бүгүҥҥү чэппиэр күн сарсыарда биһиги телевидениебитин кытта бииргэ бу күнү көрсүҥ диэн эһигини ыҥырабын. Бүгүн сарсыарда саҥа күн биэриигэ саҥарабын, сонун кэпсээн киһилээх үлэбин саҕалаан эрэбин. Роман Алексеев, онон күндү көлөөччүлэрим кыаллар-табыллар буоллаҕына кэлэр биир чаас кэриҥэ миигин кытта бу эпиирбэр бииргэ буолуҥ диэн эһигини эдэрдиин эмэнниин бу куоргытын ыҥырдаҕым буоллун. Сарсыарда сэттэ чаас буолла, биллэн турар сарсыардаттан эһиги үөрү-көтө уһуктун, саҥа күҥҥэ эһиэхэ ситиһиини, кыайыыны табыллыыны баҕарабыт, нэдиэлэбит ортолоото, уон оттон сарсыардаттан саҥа күҥҥэ махтанан ырыттахха күҥҥүт төттөрүтүн эһиэхэ ол үтүөтүн утары уунуоҕа бэрсиэҕэ диэн мин эрэнэбин. Сарсыарда күммүт-дьылбыт туруга хайдаҕый? Өрөспүүбүлүкэбит араас уһуктарыгар, муннуктарыгар, Дьокуускай куоракка, ону билигин эһиэхэ ааҕан тиэрдэбин. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустары ылан көрдөххө, сарсыарда 38-33 күнүһүн сүрбэ 8-сүрбэ 7 градус тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ сарсыарда түөрдэн 1-36 күнүһүн 33-сүрбэ 7. Соҕуруу улуустарга сарсыарда хүрбэ 8-сүрбэ 7 күнүһүн сүрбэ 5-сүрбэ 3. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 34-30 күнүһүн сүрбэ 9-сүрбэ 7. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда 38-30, күнүһүн 30-25 градус тымныы буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга сарсыарда 38-29, күнүһүн 29-24 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар бүгүн сарсыарда 32-22, күнүһүн 28-12 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга бүгүн сарсыарда ол эҥэр 35-26, күнүһүн 28-22. Хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 42-22, күнүһүн 36-19 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы диэн көрдөрөр. Салгын баттааҕына 763 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хоту диэкиттэн хайысхаланан сөкүүндэҕэ биир күүһүрэр түгэнигэр 3 метрэҕэ дылы түргэннээх түгүрэр тыаллаахпыт. Күнүскү температура сүрбаҕыс 30 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөстөр биһиэхэ сабаҕалаан тиэрдэллэр. Күммүт-дьылбыт туруга биһиэхэ бу курдук кэпсиир, халлаан хайдах да турдун, хаардаах, тыаллаах, бурҕалаах, тибиилээх, арай эйгэбит эрэ эйэлээх буоллун, олох барахсан үтүөтүн, кэрэтин, сырдыгын, ырааһын бүгүн эһиэхэ утары бэлэх уунарыгар баҕарабыт. WhatsApp-пыт нүмерэ үлэтин саҕалаата, улуускут нэһилиэккит тус олоххут сонунун, суруктаргытын, суруйан ыытаргытын күүтэбит. 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ. Сарсыардааҥы сонуннарбыт хайдахтарый, ол ону эһиэхэ сонун сулуспатын үлэһиттэрэ кэпсииллэр, тылы кэллиэгэлэрбэр биэрэбин. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Ковиды утары быһыыта ыл уонна сыаналаах бириистэ сүүй. Итинник этиини көтөҕөн Уус Алдан Мүрү нэһилиэгэр акция биллэрдилэр. Манна хоруона дьаҥын утары вакцинацияны ааспыттар кытталлар. Акцияны ааспыт күнтэн саҕаланна уонна олунньу онус күнүгэр түмүктэнэр. Даҕатан эттэххэ, Уус Алдаҥҥа билигин эпид балаһыанньа эмиэ соччото суох. Күннэтэ ортотунан түөрт киһи ковидка сутуллар. Ол иһигэр улуус киинигэр Мүрү нэһилиэгэр дьон ыалдьар. Ити эрээри быһыыны ылбыттар ыарыыга хотторботтор, чэпчэкитик аһарыналлар. Вакцинаны нэһилиэк олохтоохторо киин балыыһаҕа үлэ чааһыгар кэлэн ылыахтарын сөп. Эбэтэр кыайан бу кэккэ биричиинэнэн кэлэн балыыһаҕа ылбат дьон заявка быһыытынан мобильнай медицинскэй бригада нөҥүө дьиэлэригэр эмиэ ылыахтарын сөп. Акция түмүгэ олунньу 11 күнүгэр Мүрү нэһилиэгин Инстаграм страницатыгар прямой эфирга кыайыылаахтар биллиэхтэрэ. Республикаҕа хочуолунайдары чөлүгэр түһэриигэ уонна итии ааһар турбаларын сөргүтүүгэ 273 миллион солкуобай көрүллүөҕэ. Быйыл Национальный фонд регионнарга 105 миллиард солкуобайтан кырата суох үбүллэриэҕэ. Иһитиннэриигэ этиллэринэн тупсарыы түмүгэр Саха сиригэр хочуолунайдар үлэлэрин көрдөрүүтэ балтараа төгүл үрдүөхтээх. Оччотугар 254 олорор дьиэни уонна үс социальнай эбийиэги киин ситимҥэ холбуур кыахтаныахтара. Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын үгэс буолбут отчуота ыарыынан сибээстээн онлайн көрүҥүнэн буолуоҕа. Олунньу төрдүс күнүгэр актуальнай интервью биэриигэ премьер-министр Андрей Тарасенко үлэ түмүгүн билиһиннэриэҕэ. Оттон олунньу бэһис күнүттэн саҕалаан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания студиятыттан быһа биэриилэри биһиги бары ханаалларбытыгар уонна социальнай ситимнэргэ көрөөрүҥ. Икки саха киинэтэ Россия бастыҥ киинэлэрин ахсааныгар киирдэ. 2021 сылга Костас Марсан Иччи уонна Степан Бурнашов Хара хаар киинэлэрэ инники күөҥҥэ сылдьаллар. Россияҕа жанрдаах киинэ табыллыыта бу ураты үөрүү. Саха сирэ куруутун сөхтөрөр диэн рейтинги оҥорооччулар суруйаллар. Иччи киинэ рецензиятыгар ыйбыттарынан мистическэй фолк-хоррор хотугу дьиэ кэргэн драматыттан саҕаланар, салҕыы кутталлаах тыыннанар. Оттон Хара хаар триллергэ Саха сирин хотугу улуустарыгар табаар таһар айанньыт туһунан кэпсэнэр. Киһи олох иһин охсуһуута көстөр. Быйыл буолар үбүлүөйдээх Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн уустар түбүктэрэ хас да төгүл элбээтэ. Сунтаартан сылдьар норуот маастара Иннокентий Иванов Үөһээ Бүлүүгэ уопутун үллэстэ ыалдьыттаата. Кини маһынан сахалыы иһит оҥорорго холонор дьоҥҥо көмөлөһөн билиитин, сатабылын кэпсээтэ. Хаачыстыбалаахтык сөпкө оҥоһуллубут сахалыы мас иһитэ уһун үйэлээх, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллиэн сөптөөх сыаналаах нэһилиэстибэ буолар. Манна химия диэн уох химия туох да сыстыбатах. Барыта бу краскаҥ булаана хатырык, тиит хатырыга. Ону уркутан оҥороҕун, оны арылааһына. Ону эбэһит маны көрөн атылаһар буолуҥ. Тоҕо диэтэххинэ атылаһар киһи эбээт ытыккаан көрүөхтээх. Мин киниэхэ специально бу үөрэтэ диэн кэлбитим. Үөрэтэ диэн онтон маннык ол телефонунан үөрэтэр дуу, маннык бэйэтинэн ото көрөн туран үөрэтэр дуу. Инньэ гынан туох баар инструменнэрбин илдьэ кэллим, ону ол таарыйа бу оҥоһуктарбын аҕыйах илдьэ кэллим. Саҥа үүммүт ыйга Россия олохтоохторугар эбии биир өрөбүл күн бэриллиэҕэ. Олунньу сүрбэ үһүс күнүгэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрэ бэлиэтэнэринэн, сэрэдэҕэ сынньалаҥ күн. Оттон кулун тутарга аан дойдутааҕы кэрэ аҥардар бырааһынньыктарынан алтыс, ахсыс чыһылаларга эмиэ өрүөхпүт. Бу чааска сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Сарсыардаҥҥы сонуннары ити курдук эһиэхэ кэлигилэрим биэрдилэр, болҕомто иһин махтанабын. Күндү көрөөччүлэр, биллэн турар WhatsApp-ка тутатына төрөөбүт күннээҕи эҕэрдэлэр биһиэхэ көтөн утуу субу кэлэтилэр эрэллэр. Биллэн турар быҕардыларга биһиги кыттыһан тураммыт бэт соторунан эмиэ ааҕан тиэрдиэхпит. Оттон билигин салгыы эһиэхэ эрэ анаан сэргэхтик уһуктарга сарсыардааҕы сэрээккэ күүс кэмэ буолуоҕа, ону тэҥҥэ оҥоруохха, үтүктүөххэ диэн ыҥырабын. Дорооболорун! Бүгүҥҥү дьарыкпыт планка быччыммытыгар бартыгар туһалаах саҕалаатыбыт. Бастакы упражнениябыт илиибитин ханныбыт анныгар турарабыт ровно, атахпыт көнө, быччыммытын бартын күүһүрдэбит уонна 30 секунда маннык турабыт. Бүттүбүт, Хүрбэһэ күндэһинин абыт. Сиспитин табыт. Иккис упражнение бут. Ханныбытыгар. Тоҥолохпутун токурдабыт. Атахпытын көннөрөбүт. Быччымытын бартын күүрдэбит. Утут секүндэме турабыт. Бүттүбүт. Кэрбээ күндэ сынньанабыт, сиспитин сынньатабыт. Боевой планка ойоҕоспутугар туран диэн буолар. Илибит ханныбытыныгар көтөҕөбүт. 15 секунд турабыт. Бир түтер эргиэбит. Бүттүбүт. Хүрбэ күндэ хыннанабыт. Сиспитин хыннатабыт. Хытабыт. Те бүгүҥҥү дьарыкпыт бүттэ. Бииргэ дьарыктаммыт диэн эрэнэбин. Көссүөх кадылы. Олунньу ый кэлбитинэн, хаас кэлбитинэн бары биир дойдулаахтар эҕэрдэ, бары миигин билбит дьоннорго эҕэрдэ уонна бары дьыбакка бары дьоллоох доруобай буолуҥ. Эҕэрдэ тиэрдэбин. Оннуттан ыарыыбыт хаҥсык ыарыы суох буоллун. Оннуттан бары доруобай дьоллоох буолуҥ. Сахабыт сирин олохтоохторун бу хаҥа үүммүт ыйынан ааспыт бырааһынньыктарынан барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Онно тутук чөпөтонно миим билбит аймахтарбар, бары бар дьоммор привет, истиҥ эҕэрдэ. Саҥа күнүнэн күндү доҕоттор, миин билбит дьоннорго привет. Передаю всем привет, всем телезрителям, всем людям, друзьям своим. Желаю, чтобы этот день принес вам много удачи. Желаю удачного дня, чтобы у вас всегда было хорошее настроение. Саҥа күн биирии көрөөччүлэрин, хахарин олохтоохторун хаҥа үүммүтүнэн эҕэрдэлиибин. Саҥа үүммүт ыйынан, саҥа үүммүт күнүнэн, саас кэлин чугаһаан иһэринэн барылары эҕэрдэ, здоровый буолун. Всех жителей города Якутска, а также жителей республики горячо поздравляю с новым днем. Желаю всем иметь крепкое здоровье, иметь уютный, теплый очаг семейный. Всех поздравляю, спасибо. Саҥа кэлэн иһэр сааһынан эҕэрдэлиибин, Саха сирин олохтоохторун барытын чэгиэн, чэбдик, доруобай буолуҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ, бу ыарахан кэмҥэ, уонна барыта этэҥҥэ буолуо диэн эрэллээх буолуҥ. Эти курдук Дьокуускай куорат олохтоохторун тус санааларын биһи корреспондеммит таххан интириэһиргээтэ, саҥа ыйынан эҕэрдэлэрин уһулла. Онон бэлиэр Одун хаан ыйын үһүс күнэ бүгүн, чэппиэр күн, эһиэхэ бу үүнэн турар ыйга кыайыыны, хотууну, табылыыны баҕарабыт. Билигин кылгас тохтолго барабыт. Күндү көрөөччүлэрим өссө төгүл үтүө сарсыарданан бука барыгытыгар эҕэрдэ буоллун. Эһигини биһирэмнээн туран саҥа күн биэриини бүгүн сарсыарда эмиэ болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабын. Биллэн турар биһиги сарсыардаҥа биэриибитигэр биллэр-көстөр дьон-сэргэ бүгүн төрөөбүт күннээх булахтарынан кинилэри ататлаан туран эмиэ этэбит, биллэрэбит, эҕэрдэлиибит. Ол курдук бүгүн олунньу үһүс күнүгэр бука бары биһиги сөбүлүүр, ытыктыыр киһибит, РСФСР норуодунай артыыһа, Саха Республикатын бочуоттаах гражданина Анегина Егоровна Ильина бүгүн төрөөбүт күнэ. Күндү киһибитигэр биһиги чөл чэгиэн туругу уонна бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн истиҥ төлөөннөөх эҕэрдэбитин ыытабыт. Ону тэҥэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Маргарита Борисова уонна оҕо суруйааччыта сахаттан бастакы дьахтар суруйааччы Анна Неустроева бүгүн эмиэ болунньу үһүс күнүгэр төрөөбүт күнэ. Бу курдук эһиэхэ ааҕан тиэртим, болҕомтоҕо тиһин махтал, уонна Сарсыардааҥҥы хонуннары кэллиэгэлэрим эһиэхэ ааҕан тиэрдибиттэрэ. Оттон мин тус бэйэм эһиэхэ тэттик хонуннарга аан дойдуга бар интэриэһинэй хонуннары сүүмэрдээммин бүгүн сарсыарда бэлэмнээн таһарабын. Ону алгыы көрдөрө көрүөххэ. Биһиги бу тэттик хонуннарбытын Японияттан саҕалыахпыт. Онно бэт маннык сонун бар. Такаюки Фукудзава диэн Япония дизайнера тэстибит наскы муодатын киллэрэн дьону соһутта. Ордук бу сонуну Россияҕа үөрэ ылыммыттара бэлиэтинэр. Бу маннык ньыманы дизайнер бу курдук этэр. Экологияны тулалыыр эйгэни харыстыыр ханааттан наскы тэһини да дьон быраҕар үгэстээх. Оттон бу маннык мода киирдэҕинэ быраҕаллар наскы ахсаана аҕыйыаҕа диэн этэр кини уонна оттон дьон тэһиннэҕинэ даҕаны өр кэтиэ наскы үйэтэ уһуо диэн кини санаатын үллэстэр. Онон бу Япония эҥэр маннык бу наскы тэһиннэҕинэ маннык муоданы киллэрэн эрэллэр эбит. Дьэ маны эһиги туох тиһаныгытык күндү көрөөччүлэр маны WhatsApp-ка эмиэ үллэстээриҥ. Аны билигин маннык тиэн. Биһиги бу кыбары оҕо сылдьан, тэҥ аслаахтарбытын кытта сыттыгынан бэйэ-бэйэни охсон механикпорт сэргэхсийэр буолуохтаахпыт. Маныаха бу мантыкпыт спорт көрүҥэ кубулуйбут эбит. Америка холбоһуктаах штаттарыгар спорт саҥа көрүҥэ үөдүйэн эрэр. Бары да оҕо сылдьан эппитим курдук биһиги хыттыгынан бу курдук нөһүстэр тибит. Маныаха хыттыгынан охсуһуу билигин Америка эҥэр спорт көрүҥэ буолла. Бу күннэргэ Флоридаҕа бастакы чемпионат ыытылынна. Ол тэрээһинтэн бу устууну көрө тураҕыт. Турнир кылаан бирииһэ 5000 доллар этэ. Ол иһин 16 эр киһи уонна 8 дьахтар кыттыбыттара бэлиэтэнэр. Бу курдук үөрэллэр, сэргэхсийэллэр. Хыттыгынан ити курдук бэйэ-бэйэни кырбаан эмиэ чемпионат бар буолбут эбит доҕоттор. Дьэ, аан дойдуга хонуннар баалар, оннуттан түмүккэ биллэн турар күннэтэ биһиги интернет ситимигэр үгүс элбэх видеолары көрөбүт. Бу биири бэлиэти көрөммүн эһини кытта үлэстэргэ хананным. Хайаҕа уустук айан суолугар бу суоппар этэргэ дылы нууччалар такай безвыходных ситуаций не бывает диэн ханнык баар кыһалҕаттан киһи тахсар ааны булар диэн бу кэннитинэн хайаҕа маннык эргийэн төттөрү айанныыр эбит. Ону дьэ суоппардар даҕаны маны оттон уопсайынан айаҥҥа сыһыаннаах дьон көрүҥ эрэ хайдах курдук хатабыллаах суоппары уруулар иэн бу курдук кэннинэн төттөрү айанныыр. Дьэ көрүҥ эрэ билигин бу кып-кыл кыраҕас суолга дьэ бу курдук төттөрү таары хачайдан кини хайаттан бу курдук айанныыр эбит. Хөп доҕоттор, ити курдук тэттик хонуннара эһиэхэ кэпсээн тиэртим. Онтон билигин салгы эһиэхэ хассыырдаҥа сулустарбыт сүбэлэрэ хайдаҕый, тугу сүбэлииллэри кэпсиилэр, ону гороскоп эһиэхэ кэпсиир. Көрүөххэ, истиэххэ, ылыныахха. Хой бэлиэлээхтэр сарсыардаттан күҥҥүн үчүгэйдик былааннан туох эрэ саҥаны саҕалыыр, үлэлиир кыах көһүннэҕинэ аккаастаныма. Бу күн эйигин ыраас санаалаах дьон тулалыыр. Оҕус бэлиэлээхтэргэ олоххор кытаанах тургутууну ааһыаххын сөп, онон сэрэхтээх уонна болҕомтолоох буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Уустук түгэҥҥэр аттыгар өйүүр, өйдүүр дьон баар буолуохтара. Инникигэ эрэллээх буол. Игирэлэр бу күн үүммүт үтүө түгэни мүччү тутума, туһанан хаал. Хас да өрүттээх дуогабар түһэрсэргэ барыта табыллыаҕа, дьиэҕэр-уоккар кыра бытархай кыһалҕа син баар буолсу. Араак бэлиэлээхтэр хорсун сытыы буоларга дьулус, дьон тылын истимэ, бэйэҥ күүскэр эрэн. Үгүс болҕомтону аҕа саастаах дьоҥҥо уур, ордук төрөппүттэргэр. Хахай бэлиэлээхтэр күүскүн-уоххун харыстаа, туһата суох көрсүһүүттэн тылбай-өспөй буолартан туттун, санааҕын сааһылан, ис туруккун бөҕөргөт. Кыыс бэлиэлээхтэр тылгын-өскүн тириэрдэр ураты дьоҕургун туһаннаххына дьыалаҥ-куолуҥ барыта сатаныа, олус кырдьыксыт буоларыҥ улахан дьыалаҕа таҥнары тардыан сөп. Ыйааһын бэлиэлээхтэр бу күн баар кырдьык утары охсуһуоххут. Эн сүрүн соругун орто сүнньүн булуу. Оччоҕо дьиэҕэр-уоккар ураты кэрэ эйгэ олохсуйуо. Скорпион бэлиэлээхтэр бииргэ үлэлиир дьонуҥ араастаан албыннаан холуннарыахтарын, кэннигиттэн саҥарыахтарын сөп. Тулуурдаах эрэ буол. Киэһэтин чуумпуга олорон сынньан, туһалааҕынан дьарыктан. Охчут бэлиэлээхтэр өйгүн-санааҕын түмэн, үпкүн-харчыгын аах, ороскуоккун учуоттаа. Ыраах айаҥҥа турунарга бэртээхэй күн, тимир көлөлөөх буоллаххына, суол быраабылатын кэспэтиҥ ордук. Чубуку бэлиэлээхтэр сынньалаҥ диэни умун диэн эйиэхэ сулустар этэллэр. Элбэхтик үлэлээ, биирдэ түгэни бытархайы ыһыктыма, үпкэ сэрэхтээх буол. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр сулустар дьону кытта сыһыаҥҥа улахамсык буолума диэн сүбэлииллэр. Күннээҕи былааныҥ ыһыллар кутталлаах, онон улаханы былааннаабат ордук. Балыктар толкуйдаабыккын олоххо киллэр уонна хорсун буол, туохтан да толлума. Улахан тэрилтэҕэ үлэлиир буоллаххына, ситиһиилэниэҥ. Ытыктабыллаах көрөөччүлэрим, остуолбар кэлэн олордум. Ол аата бүгүн миэхэ студиябар сарсыарда ыалдьыттарым киирэн кэллилэр. Онон кэпсээн киһилээх кинилэри кытта кэпсэтиибитин саҕалыахпыт. Идени урутаан бэлэмниир кин онно Саха Республикатын нэһилиэнньэтин дьарыктаах буолуутун бу икки тэрилтэ иккиэн Пуск диэн бырайыагы бэлэмнээн, бу бэти турунан республика улуустарынан дьону-сэргэни, нэһилиэнньэни бу идэлээх гына үөрэтэ айаҥҥа турунаары сылдьар. Онон чуолаан бу пуск бырайыак тула бүгүн биһи кэпсэтээри студияҕа ыалдьыттары ыҥырдыбыт, кинилэри биир-биир билиһиннэртиибин. Идини урутаан бэлэмниир киин директорын солбуйааччы Андрей Михайлович Андреев, дорообо. Итиэннэ Саха Республикатын нэһилиэнньэ дьарыктаах буолууга киинин директорын солбуйааччы Инна Никентьевна Сивцева. Үтүө Пуск бырайыак тула оттон көрөөччүлэрбит үгүстэр баҕар билэллэр буолуо, ким эрэ истэлигэ буолуо, ону дьэ ханата таарыйа Андрей Михайлович кыратык этиэххэ. Бу пуск бырайыак анал программа бу миэстэтигэр тиийэн улууска, нэһилиэккэ тиийэн дьону-сэргэни үөрэххэ, идэҕэ үөрэтэр буоллаҕа дии. Идэҕэ үөрэтэр. Аха. Биһиги буоллаҕына бу кииммит идэҕэ уруттаан бэлэмниир кииммит уонна эдэр ыччат бырабыыталыстыбатын кытта биһиги бу проегы оҥорбуппут. Передвижной учебно-строительный комбинат диэн учуол эттэхэ. Ол комбинат сыала-соруга диэн нэһилиэккэ тахсан эдэр ыччаты идэҕэ бэлэмнээһин. Холобура, биллэрин курдук, эдэр ыччат хорох буоллаҕына кыайан бу кииммит Саха сирин киинигэр кыайан кэлэн үөрэнэр кыахтара суох биричиинэлээх буолаллар. Ол иһин ол олорго анаан диэбит курдук бырайыагы оҥорбуппут. Холобур, былырыын Горнай районугар тахсыбыппыт, Бэрдьигэстээххэ. Ол онно биһиги бастаан теориятын цифровой, үөрэх цифровой платформатыгар ыыппыппыт. Ол кэнниттэн биһиги ООО Адгезияны кытта сүбэлэҥ оҥорон, бу Горнай районун администрацията сүбэлэҥ оҥорон, онно улахан элбэх квартиралаах дьиэ тутулла турар этэ. Ол базатыгар производственный уонна практик, производственная практиканы, учебная практиканы ааспыттара. Вот. Ол үлэ түмүгүнэн 16 эдэр ыччат сварщик идэтин ылбыттара. Ол курдук былырыын Манчаары туох спартакиадаҕа спартакиада объектын тутуутугар үлэ көмө оҥорбуттара. Ай, Оны толунньуттан Горныга Бый ол кэнниттэн былырыын биһиги Ил Дархаммыт граныга кыттыбыппыт. Ити проектпытын көмүскээммит 2 миллион 419 тыһыынчаны кыайдыбыт. Ол түмүгүнэн быйыл 2022 сылга үс райоҥҥа тахсыахтаахпыт. Онно Горнайга эмиэ тахсабыт, Уус Алдаҥҥа уонна Амма улууһугар. Ол гран түмүгүнэн граны уонна проегы үлэҕэ киллэрэргэ диэн ахсынньы сэттис күнүгэр туох илии баттасыппыт. Алта үс району кытта үс району кытта тутуу министерствотын кытта, үөрэх министерствотын кытта уонна бу дьарыктаах буолуу комитетин кытта. Ол бат илии баттаһаммыт. Быйыл күүстээх үлэ барыахтаах. Ол курдук 100 киһи босхо үөрэниэхтээх. Сварщик идэтигэр каменщик уонна бетонщик. Ол курдук Горный райоҥҥа 32 киһи, Уус Алдаҥҥа 34 киһи, Аммаҕа 34 киһи. Бу үөрэх босхо эдэр ыччаттарга 35 саастарыгар дылы. Хөп Инна Иннокентьевна, биллэн турар этэбит эдэр ыччакка диэн, оны туманны кимнээх кыттыахтарын сөбүй, туох хайда условиялааҕый, ол туһунан Бу манна 35 саастан саастарыгар дылы ыччаттар кыттыахтарын сөп. Оннуттан эбиһээт учуокка турар, бу дьарыктаах буолуу кинилэр учуокка турар диэн буолбатах. Ханнык баҕар бу маннык идэни баһылаан үлэлиэхпин баҕарабын диэбит ыччаттар бары кытталлар. Онон онтон билигин күн бүгүн хамыыһыйа тэрийэн олоробут хас биирдии улууска, бу үс улууска. Онно ыччаты кытта үлэлиир специалистер, онно дьарыктаах буолуу кииннэрэ дьоҥҥо сэргэҕэ кэпсээн, бу маннык дьоннору сүүмэрдээн улуустар улуустарга ти отуттуу киһини талыахтаахтар, сүүмэрдиэхтээхтэр. Ону үөрэх саҕаланнаҕына, биллэн турар үөрэххэ ыытыахтаах буолуохтара диэн. Сайаапканы хомуйуу холобура хайдаҕа иннэ? Эти үс районун кытта диэтигит да? Үс район. Инне оттон холобура биллэн турар иннигитин бу атын улуустарга эмиэ барар туох баар буллаҕа? Былаан диэн. Таһайапканы хомуйуу киһи бэйэтин баҕатыттан, уонна то биллэн турар биһи специалистэрбит кэпсиэхтэрэ, ыҥырыахтара. Манна холобур ти үс Андрей Михайлович этэн аһарбытын курдук үс специальность бар ди. Сварщик, каменщик, бетонщик. Онно то сварщикка биллэн турар аншлаг. Киһи барыта сварщик буолуон баҕарар, онтон каменщигы, бетонщигы билин пока шүдүк наһаа билэ иликтэр. Сахалартан бу манна үлэлиир киһи аҕыйах. Онон ото бу бу хайысханы кэпсиэхпитин баҕарабыт. Уонна ото бу пандемиянан ин сибээстээн көрдөрдө пандемия. Биһиэхэ тутуу тэрилтэлэрбит олохтоох кадрдарга наадыйаллар. Онно холобур бастаан туох граница сабылларыгар билетэргэ дыл омуктарбыт инкелеллер аҕайаабытыгар манна биллэ турар улахан ыарахаттары көстүбүппүт. Онон туһанан ото биһи бэйэбит ыччаттарбыт эмиэ бу хайысханы баһылыахтара этэ буоллаҕа дии. Дьоннук. Дьоччутугар билигин каменщик идэтин туһунан биһиги сиһири билсээри скайп өҥөтүнэн Дмитрий Николаевич Платонов диэн биһиги холбонобут, баһалыста күнү күлегер көдүрүк. Дмитрий, дорообо, тюасерда. Дорооболору. Ага. Дэтэтебит дьон herге үксүн сварщик идетигер үйренәри баһалары жулу пуллагана бу каменщик идетин туһунан сихили кепсә хырдатара. Баһалыста. Каменщик идетин туһунан не. Короче, бу сахалар кылаакка дигинен Когда астыгастар. Просто куттанабыт. Хата кутия. Динен шөбайлы кейлелерин хеп. Мен бән буланы ике тыгынчыллаха Якутстрой учебный комбинатын битирбитим. Онтон ла бир үлелии дебинтен. Конечно, бастан рахама это. Биле качтын кара булла. Туковскийга, хатава кияха. Онтон опытарамаддахына хыналынан бара буланеттан. Чү үле дигенен. Хахалар, онна хахал отыр түгенник ылыналар бихи үйреп тулаттар биден. Үрдә түгенник үйренәләр бакка. Жон хәргеттон хаял эрер дехин каменчик идетигер жулухан эрер дэх добра. Бахалыын багара аригин да. Билин билин аяктар. Дигенен бе багара эдер жоңга. Эдер жонну надалар. Мен сааган эрер болаттар бу. Эдер жон бу программа шиба программа. Мен билен үйренехтерете. Те тоқтайтыр оқылдай, не олар үйренех қылды. Бақтанабыт Николаевич, эти курдук каменщик идетин сыварчык унысы бир ханнык дедибди. Бетонщик. Бетонщик. Анон пуск бу программа проект көмөтүнөн эһиги бу улускутугар олоронгут эдереччат чулан бу иделери бахалаң пуск проект барыгар мактаныйкаң онута бүгүн келеси хили керсә көтөр хаме мактал бу проектке тиникилях каскилях буларгар багарабыт. Күндү күрәшләр бит биллән турар бу ытчакканан ынтак месетигер тиен ытча жону иделир олус тиен керәксе билләк проект, онон бу проектка чакчы даганы эһеге туханың бөренең дебит билген рекламага токтубут. Күндү көрәшләр бит, бири битин салгы ыйтабыт, бихини кытта бирге болуң, аңа күнү саңа күн бирини кытта көрсүң диэн эһигини ыңырабын. Биллян турар саңа күн бири хасыр даңы тахарытыттан сагалан, саха телемитигер бүгүн эми эхиякка тухламмыт бирилер үгүстер болуқтара. Биллян турар эйге бири бүгүн же кергенге аналлах чеппир күнгө 12 час 15 минутага эһиги көрөргүтүгөр ыңырабыт. Бүгүн туох тула кэпсэти болугу, ону бэт кылгасыга тиердебин. Ыйыл Джон Лупсай жарыктах доход келдерер бир жылылах быхатын әттәққа бизнестах болара қайдағы. Уопсай бизнес же керген олоғор керген нилер бәй-бәйлерге сыһыннаргар туох оруоллаагый. Бүгүн эги бирге же керген бизнехин туһунан кепсетини ыйтыктыра. 12 час 15 минутага эги бирини сәрген көрөргүтүгер эгини ыңырабыт. Билигин салгы биһиге хасырданга хонуннары көрөкпүт истиэкпит, тылы келегелер бер беребин. Саха сирэ информационной бери студияға Татьяна Филиппова. Жукускайга балтыра неделе сүй сүрбе 5 тыһынча киһи телефонунан МЧТ ыңырбыт. Сүй сүрбе күн өмірдәк келим диспетчерскай службарылыгыттан. Күнүстери түннери үле тоқтабат. Билигин манна оператордар үс семена қарақсан үлелилер. Бары тус-туспа кабинкаларга олорон этилери түмен уопсай тихикке келлереллер. Онна жеға бірастыры ыдаллар. Диспетчерскай службаға кейін куарат 5 поликлиниката холбанан турарынан ыңыры ихитиннери элбәк. Қолыбыр аспыт суккаға сүй сүрбе күн өмірге 13 тыһынча хетті хүсет кирбититтен төт тыһынчаттан тақсатыгар кол кен оператордар хоруйдаабыттар. Поликлиника звону было хытна, сүз сүрбек кенен набирайдан баран дополнительно би бири баттыгыт. Бири баттыгыт, ачагына поликлиникага барар звонок кут. Онно поликлиника, бя поликлиникага тыр, хасыр дагыстан киһә алтага дире вызов хытын сөп. Хас киһә алтаттан вызов уже автоматически. Ага, бу единый колл-центр келер. Ол кенттен единый колл-центр обработкалан баран хим бир поликлиника ыйтар. Күнү серьерге тер булана, эме хүсүрбекке, онна эби икки ден цифрана бурдугут. Очоғына сразу единый колл-центр келер. Онна манна эриен келер, бу бихи колл-центр битер эриен келер намного проще, быстрее. Тут среднее время ожидания где-то около минуты. Быйыл горный улуғын кенегері бержігестәққа олықтақ жағалты көғіләхінінен аға сыла білдірілінне. Тәрәхіннер аға ғыл әрәлі тереға күйі болар сұрықтақ ұтылықтыра. Республикаға білдірілді бит ие сылын кытта жөрелән қаз бірді аға оғылырғар бәйетін құлбұрынан кәрі олыққа талахарын көрдіріқтақ. Оттон биһиги бу качество түөр быйылгы сылга охтуохпут ол курдук тэрээһиннэри эккирэппэххэбит. Именно бу качество аҕалары түмэммит, оскуолаларынан аҕа түмсүүлэрин тэрийэммит, аны кытта соҕотох да аҕалар бааллар, соҕотох аҕаларга эмиэ улахан болҕомтолор ууруктара булт алт өттүнэн уоннаттан бу үлэ үлэ да өттүнэн манна хайысхаларынан былааннаах үлэттэн ыытыллыаҕа. Түгэнинэн туһанаммын нэһилиэгим эр дьоннорун, аҕаларын бу түмсүүгэ кэлэн кыттыһалларыгар баҕарабын. Саха сирэ классика аныгы кэм диэн ааттаммыт саҥа бырайыагы Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын коллектива олунньу ыйтан саҕалаата. Бу сыл устата барыахтаах кэнсиэрдэри Саха АССР 100 сылыгар аныыллар. Тэрээһин барыта онлайн көрүҥүнэн театр эксперименниир балаһааккатыгар ыытыллыаҕа. Көрөөччүлэр саха ырыатын, номоххо киирбит тойугун, үйэлэри уҥуордуур музыкатын дуоһуйа истиэхтэрэ. Ону ааһан балеты эмиэ көрүөхтэрэ. Бастакы кэнсиэр төһө да миэстэтигэр көрөөччүтэ суох аастар, онлайн көрүҥүнэн билиэт ылбыт республика бары олохтооҕун хапта. Олох саҥа проект били туохтан саха мелодистары уонна композитордарын ырыаларын классический вариант диэн эбит. Ити үрдээн тирэһини тоҕо диэтэххэ билигин эдэр толорооччулар үчүгэйдик билбэттэр. Биһи саастаах дьоннор ыллаан кэлбит ырыалар буолла. Урукку саха классиката буолбут ырыалар. Олору иһитиннэриэхпит. Ону тэҥэ эдэрдэр эмиэ ыллыыллар. Ону тэҥэ бу холобур тыа иһин истибэт буоллахтар. Онон мин санаабар бу онлайн интэриэһинэй курдук эбит. Именно театрга кэлбэккэ тыһыттан көрөн олорон бу саха классика буолбут ырыаларын олох сахалыы истиэхтэрэ диэн. Пекиҥҥэ ыытыллар Олимпийскай оонньуу уотун эстафетата саҕаланна. Дьоро тэрээһин Кытай Народнай Республикатын киинигэр Олимпийскай паркаҕа буолла. Санаттахха эстафета үс сиринэн барыаҕа, 14-түттэн 86-тыгар диэри саастаах 1200 факел тутааччы кыттыаҕа. Ситиһилээх күнү баҕарабыт, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, сонуннарга тохтоон аастыбыт. Бүгүн күҥҥүт сойбот сонун кэри кэпсээн кэһиилэнэригэр биһиги баҕарабыт. Күндү бар дьоммут биллэн турар бу күннэтэ коронавируснай инфекцияҕа сутуллуу дьон ахсаана хомойуох иһин элбээн иһэр. Маныаха оттон бу маннык түгэҥҥэ биллэн турар үрүҥ халааттаах аанньалларбыт, ноҕуруускалар эмиэ хас эмэ бүк элбиир. Билигин үйэбит сайдан ыарыыны быһаарар экспресс-тестар диэн баар буоллулар. Бүгүн ол тула кэпсэтиини ыытыахпыт. Өскөтүн холобура эн ханна эрэ барыаҥ иннинэ эбэтэр хантан эрэ кэллэххинэ бу тутатына дьиэҕэр бырааһы ыҥыра барбакка чэпчэкитик бу ыалдьан эрэбин диэн бэйэҕин бэрэбиэркэлэнэргэ экспресс-тестар диэн баар буоллулар. Бу экспресс-тестар билигин дьэ урут дьон иһин хачыыланар буоллаҕына билигин дьэ олохпутугар киирэн эрэр чахчы. Маны оттон бу эһиэхэ ол туһунан кэпсээри бүгүн Имбиан ЕКТ компания туһунан сиһилэ эһиэхэ кэпсиэхпит уонна бу экспресс-тестар тустарынан быһааран биэриэхпит. Биһиэхэ Имбиан ЕКТ компания сүрүннүүр специалист Сардана Тутукарова бүгүн ылдьыттыыр. Сардана үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Дьэ бу экспресс-тестар диэн. Имбиан ЕКТ компания эһиэнэ бу туһунан сиһили кэпсиирин буолла. Аха, биһиэхэ буоллаҕынан маннык тест икки арааһа бар. Биир бу бастакы тест буоллаҕынан билигин билигин дьаһаҕын дууһуохту диэн көрдөрөр. Иккис тест буоллаҕынан оннук, ол таһынан эссе эрдэ ыалдьа сылдьыбыккын, эбэтэр вакцина кэннэ эн хааҥҥар антителалар бааллар да суохту диэн көрдөрөр. Эй, ага. Оту бу туттарга төһө судургуну холобура медицина тарыы тэйиччи киһи баҕар кыайан туттуум хуоҕа эбэтэр тугара сыыһа гынаммын төттөрүтүн баҕар хайыам диэн һэр качыара буолу төһө судургуну уонна инструкциятын барыта баар бу. Аха. Биһиги тестпыт олус диэн судургу. Ким баҕар, ханна баҕар дьиэтиттэн олорон заказтаан бэйэтэ бэйэтэ бэйэтин бэрэбиэркэлэнэн көрүөн сөп. Холобур билиҥҥи үйэҕэ киһи да куттанар дии ыалдьыан. Холобур бу грипптаатым дуу, ковидтаатым дуу диэн киһи уже куттанан саарбаҕалыыр. Оннук саарбаҕалыы олорбоккоҕут эһиги дьиэҕитигэр ханна да барбакка, кимниин да контактаспакка бу маннык тесты заказтаан бэйэҕит бэйэҕитин бэрэбиэркэлэниэххитин сөп. Икки арастаах бу теспит. Бу илигэр бар тестар диэн көрдөрөбүт. Бу буллаҕынан билигин ыалдьа садьаҕын дуу суохту диэн көрдөрөр. Билигин арыйан көрдөрүөм. Упаковкабыт маннык. Таһыгар боллаҕынан наборга туох кирэрэ барта сурулла сылдьар. Так, бу манна боллаҕынан инструкциялаах. Онно эмиэ барыта сурулла сылдьар. Бу боллаҕынан биһиэхэ так, тампоннаахпыт маннык. Онно бу маннык тест кассета диэн бар. Онно боллаҕынан бу буфердаахпыт. Бу тампонунан эһиги буллаҕынан айаххытыттан эбэтэр муннугутуттан мазок ылаҥҥыт бу туохпутугар буфербытыгар угабыт уонна 10 мүнүүтэ кэтэһэбит. Ол кэннэ бу кассетаҕа буллаҕынан бу бэйэтиттэн эбэтэр булла одноразовай пипетканнан үс хаапыла кутабыт, оччоҕунан онно көрдөрөр. Если С буква кэллэҕинэн бу тесткыт качественнайдык оҥоһуллубут диэн, онтон икки полоска баар буоллаҕынан эһиги положительнай диэн, онтон биир баар буолла отрицательнай. Отту бу төһө чахчыны, холобура манна киһи бу көрдөрүүтүгэр түмүгэр киһи итэҕэйин эриниэн сөп да? Аха, если бу инструкцияны бартын тутуһаан, сөпкө хайаан, илиигитин антисептиктанан, им бараҥҥыт оҥордоххутунан бу тест чахчы болар. Отту холобура бу эһиги Ити Имбиан икити компания ди. Имбиан компания осеннан туһунан кыратык кэпсиэн да бу ханна бар компания онна? Аха, биһиги улаана Новосибирскай куорат Имбиан завод компаниятын кытта 2020 сылтан үлэлэһэбит. Номнуо икки сылбыт буолла. Биһиги бу Саха сиригэр улахан поставщик буолабыт. Араас ити медицинскэй учрежденияларга, оскуолаларга, оҕо саадтарыгар уонна биирдиилээн дьоҥҥо биирдиилээн дьоннор кытта үлэлэһэбит. Бу уонна холобура бары сертификаттары, бары ирдэбиллэри тутуһан, бу холобура туоһу курдук эһиги остуолга күндү көрөөччүлэрбит көрүөххүтүн сөп. Бары холобура бу ирдэбилгэ эппиэттиир, онон киһи чахчы эрэнэн туран маны туһаныан сөп. Итиэн оттон бүгүҥҥэттэн саҕалаан бу эһиэхэ горячий линия түлүпүөн үлэлээн саҕалаата. Сүрбэбиэс, сүрбэтиэт, сүрбэтиэт номерга эриэҥҥит, эһиги заказтыаххытын сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бу 25 24 24 нүмергэ эһиги эриэҥҥит, бу интириэһиргиэххитин сөп. Биирдилээн дьону кытта итиэннэ компаниялар кытта үлэлэһэргэ ыҥыраллар. Бу QR кодунан эһиги билигин тутатына түлүпүөҥҥүт камератын даҕатаҥҥыт, имбиян Инстаграмҥа сирэйигэр баар буола түһүөххүтүн сөп. Итиэннэ оттон бу маныаха бу тестербыт итетин хардым дьурут киһи эр хачыал нэрэй буоллаҕына билигин ити балыыһаларга да буоллун маннык тестеры туһанар буолан эрэллэр. Ол туһунан кыратык кэпсээ. Билигин буллаҕынан бу тестеры Россия туох баар куораттарыгар туһаналлар. Ол курдук, эппитим курдук медицинскэй учрежденияларга, оскуолаларга, оҕо саадтарыгар эмиэ туһаналлар. Онно улуустары кытта эмиэ үлэлэһэбит. Ким баҕар дьиэтиттэн олорон бэйэтин бэйэтэ бэрэбиэркэлэнэн маннык билиэн сөп. Онно буоллаҕынан Аны туох диэн холобура бу маны бу тыас тыаһынан биллэн турар бастакы тыас баар буоллаҕына үтүктээччи эмиэ баар буолуон сөп дии биир баар буола иккис баар иккис баар буола үһүс баар диир курдук ти маныаха оттон бу атын тыастартан уратылара тугуй уонна быдан тугунан чорбойоруй олор тэҥнээн көрдөххө Бу биһиги теспит экспресс диэн буолар. Эти атын ифалартан, ПЦРдартан уратыта диэн түргэн, 15 мүнүүтэ иһигэр результата биллэр. Ол курдук атын экспресс-тесттартан сүрүн уратыта диэн биһиги Имбиан компаниябыт доставкатын бэйэтэ хонтуруоллуур. Инньэ гынан срога сибиэһэй, транспортировката үчүгэй буолан качествотын сүтэрбэт. Барыта бу бэриллибит ирдэбиллэри тутуһан туран аха бу Новосибирскайтан кэлэр буолла. Аха. Дьэ, онон күндү көрөөччүлэрбит бу Имбиан ИКТ хампаанньа өҥөтүнэн эһиги туһаныҥ диэн ыҥырабыт, сүбэлиибит. Бу курдук экспресс-тестэр киһи дьиэтигэр олорон эрэ, холобура, төрөппүттэргэр, эбэҕэр-эһэҕэр, баҕа маастаах дьоҥҥо барыаҥ иннинэ эбэтэр улахан ханна эрэ дьон сэргэ тоҕуоруспут ириттэн кэлэн бараҥҥын кыратык мөлтөөрү гынным диэтэххинэ бу курдук тестэри арыйаҥҥыт бэйэҕитин 15-10 мүнүүтэ иһигэр бэрэбиэркэлэниэххитин сөп. Этэргэ олоттун быраастар үлэлэрэ үгүс, онон кинилэр үлэлэрин чэпчэтэ бу кинилэрин кырбакка киһи дьиэтигэр олорон бу экспресс-тестэри ылынан хайыаны. Имбиян икытым, хүрбэ бес, хүрбэ түөт, хүрбэ түөт диэн горячий линия түлпөнүгэр эһиги суруһаҥҥыт билсиҥ, онон бу QR кодунан камератын даҕатаҥҥыт Инстаграм сиргэ бар буолуҥ, Имбиян диэтэххитинэ тутатына тахсыаҕа. Сардаана махтанабыт. Ыҥырбыккытын иһин махтал. Доруобай буолуҥ бары. Хөп күндү көрөөччүлэрбит чөл чэгиэн сылдьыҥ. Бу курдук Имбиян ИКТ компания өҥөтүнэн туһаныҥ диэн өссө төгүл ыҥырабыт. Биэрибитин салгыы ыытабыт. Кэнники кэмҥэ саха ыала оҕолуу, сахалыы оҕолорун сахалыы аттыыра син балайда эмиэ дэлэйдэ ол чахчы даҕаны киһини үөрдэр. Омугун аатын ылыммыт оҕо сахалыы санаалаах толкуйдаах буолуулаатар. Оҕону сахалыы ааттааһын туһунан кэлэр сюжетка эһиэхэ биһи корреспондеммыт бэлэмнээн материал билиһиннэрэр, ону көрүөххэ-истиэххэ. Сылтан сыл аайы саха ыала оҕотун сахалыы ааттыырга баҕата, тардыһыыта күүһүрэн иһэр. Сахалыы ааттаах оҕо саха тыыннанан, норуотун дойдутун таптыы, ытыктыы улаатар. Айталина Дмитрий Петровтар сахалыы куттаах элбэх оҕолоох эдэр ыал оҕолоругар сахалыы тыыны иҥэрэн сахалыы сүрэхтээбиттэр. Сахабыт тылын оҕолорбутугар иҥэрэн өбүгэ оонньууларынан оонньотон сахалар дьарыктарын көрдөрөн, билиһиннэрэн оннук иитэбит, такайабыт. Түөрт оҕолоохпут, төрдүөн бары сахалыы ааттаахтар, Айаал, Айтал, Мичил уонна Мичийэ диэннэр. Мин бэйэм Айта диэн буоларым быһыытынан били улахан уолбутун чугас буолун диэммит Айаал диэбиппит. Икки суол буоллаҕына Айаалга били чугас буолун диэммит майгыннатаммыт Айтал диэппит. Үһүс суол буоллаҕына Айхал диэри гымпыт эп дьиҥэр. Ону буоллаҕына били онтон кэлэр оҕо баҕар кыыс буолуо диэммит били кыыс оҕону кэтэһэрбит быһыытынан арый уларытаҥҥыт аабы куоттан буолбакка атыннык ааттаан диэннэр сүбэлээннэр Мичил диэн ааттаабыппыт. Онно дьэ күүтүүлээх кыыспытын Мичилгэ хөп түбэһэннэрэммит Мичийэ диэн ааты иҥэрбиппит. Сахалыы ааттаныы омук быһыытынан уратыбытын туоһулуур. Омугун аатын ылыммыт киһи атын омукка дириҥ историялаах норуоттааҕын туһунан аҥардас аатын эрэ этэн киэн тутта кэпсиир, билиһиннэрэр. Билигин саҥа төрөөбүт оҕолорго саха аат иҥэриллэрэ тоҕо ону сыллартан хаһан баҕар биир кэм баран иһэр. Нууччалыы эттэххэ классическай ааттар хаһан баҕар бааллар. Туйаара, Туйаарыма, Ньургун, Ньургуйаана. Эмиэ нууччалыы эттэххэ моднай ааттар эмиэ бааллар. Сонун ааттар. Дархан, Айсен, Кэрэл, Кэрэли, Кэрэли Куо элбээтилэр. Нууччалыы ааттан хаддара уустук курдук таларга, онтон саха тылтан дьэ дэлэй, төрөппүттэргэ холобур бөҕө баар. Саҥа да аат буолан сөп, эбэтэр уже баар тылтан бэйэлэрэ аат оҥорон иҥэрэллэр. Одун, Туйгун, Дуолан, Харысхан, Далан, Уран, Кудай, Туналы диэн акыргы кыргыттар бааллар. Эйгэ диэн кыыс баар. Арылы, Таптал уонна Таптал тыына диэн быйыл биир кыыс оҕоҕо аат иҥэрилиннэ. Биһиэхэ кэлэр буллаххытына наһаа үчүгэй фамилия, аат уонна аҕа аата барыта тылтан музыка курдук тахар курдук толкуйдаан кэлэллэригэр баҕа санаабын тиэрдиэм этэ. Сахалыы ааттаныы норуоппут былыргы култууралаах, итэҕэллээх омук буоларын туоһулуур. Саха аата ийэ тылбыт баайын, уратытын, сүмэтин, кэрэтин бүтүннүү көрдөрөр. Сардаана Худогизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр ити курдук сахалыы аттар туһунан Сардана Худогизова корреспондеммыт бэлэмнээбит сюжетын хеха бүгүн сарсыарда көрдөрдүбүт биэрдибит. Эппитин курдук бүгүн саха телевидениетигэр үгүс элбэх биэриилэр көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан туһаланан таххаллар. Ол иһигэр бүгүн күнүс 2 чаастан телевидениенэн радионан тегинен таххар тэтим чааһы биэриигэ Тайм-аут Николай Бестина биэриитин көтүппэккэтигэр ыҥырабыт. Бүгүн ол биэриигэ бу бэти туртаҕата саха дьонугар сэргэтигэр, спорду таптааччыларга, көҥүл тустуу фанаттарыгар үөрүүнү бэлэхтээбит Виктор Рассадин бүгүн Николай Бестинов ыалдьытынан буолуоҕа. Таймаат биэриини көтүтүмэн бүгүн 2 чаастан телевидениенэн радионан Николай Бестинов час кэриҥэ бу хэттон килэҕэ Гран-при Иван Иригин кыайыылааҕа аан дойду кубогын хаһаайын олимпийскай эрэлбит Виктор Садин биэрии ыалдьытынан буолуоҕа. Дьоно бу биэриини бу каден көтүппэккэтигэр күндү көрөрсөрбүт ыҥырабыт. 2 чаастан биллэн турар биэриини көрүҥ сэргэҥ уонна түлүпүөннэр үлэлиэхтэрэ кинилэр Викторга диэҥэн кэлэҥҥирдээҕит тус санааҕытын, эҕэрдэҕитин, махталгытын этиэххитин сөп буолуоҕа. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит биһиги иннибит хоту уйдаран баран иһэбит. Биллэн турар, бу саҥа үүммүт 2022 сыл өрөспүүбүлүкэбитигэр ийэлэр ийэ тыла биллэриллибитэ. Герой ийэлэр диэн салгыы эһиэхэ биһиги оттон кэпсээн хасыардаҥы биэрибитигэр этэбит. Күндүттэн күндүнү, кэрэттэн кэрэни төлөөннөх сир баайын таптыаҕыҥ ийэни диэн саха норуотунан бэйиэтэ Серафим Романович Кулачиков Эллэй истиҥник суруйбуттаах. Уус Алдан улууһун Суоту нэһилиэгэ республикаҕа биир саамай элбэх 16 герой ийэлээх. Розалия Егоровна Васильева кинилэртэн биирдэстэрэ. Розалия Егоровна 1935 сыллаахха Суоттуга күн сирин көрбүтэ. Сүрбэ сааһыгар Черкашин Василий Николаевич диэн Сахалыкаан уолугар кэргэн тахсан 11 оҕоҕо күн сирин көрдөрбүттэрэ. Оҕолорун барыларын улаатыннаран улахан олох аартыгар үктэннэрбиттэрэ. Розалия Егоровнаҕа 1978 сыллаахха Герой ийэ үрдүк аатын иҥэрбиттэрэ. Розалия Егоровна кэргэнинээн Василий Николаевичтыын биэс кыыс, алта уол оҕону бука барыларын ийэ-аҕа истиҥ-иһирэх сыһыанынан угуттаан, үтүө сэмэй дьой гына ииппиттэрэ, үөрэттэрбиттэрэ. 11 оҕо бары идэлэнэн олоххо бигэтик үктэммиттэрэ, билигин үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Герой ийэлэр диэн рубрикаҕа бүгүн эһиэхэ Розалия Егоровна Васильева туһунан кэпсээн, ырдатан тиэртибит. Бу кинили аҕамайахтарыттан, оҕолоруттан ыытыллыбыт тус архыып хаарыскаларын көрдөрөн тураммыт ааҕан тиэртибит. Болҕомтоҕут иһин махтанабыт күндү көрөөччүлэрбит, ийэлэрбитин таптыаҕыҥ, сылаас истиҥ сыһыаммытын күннэтэ бэлэхтиэҕиҥ, күҥнэтэ эрийэр буолуоххайыҥ, сураһар буолуоххайыҥ, хайа туох ходун, туох нуобас диэн сураһар буолуоххайыҥ, бырааһынньык эрэ күн ахтыбакка кинилэргэ хас күн ахсын махтана сылдьыаххайыҥ диэн эһигини ыҥырабын. Билигин биһиги аны туран Дьокуускай куораттан Мэҥэ Хаҥалас улууһугар баар буолуохпут. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлүтүгэр ахсынньы итэҕэл балаҕана арыллан нэһилиэнньэҕэ дьоһун бэлэҕинэн буолбута. Сырдыгынан сыдьаайар саҥа сылаас ыраас эйгэлээх саха балаҕаныгар Дабайаан уонна Оһуохай уопсастыбаннай түмсүүлэр кыттыылаахтара нэһилиэнньэҕэ саха итэҕэлигэр, сиэригэр-туомугар аналлаах үгүс өрүттээх үлэни ыыталлар. Билигин итэҕэл балаҕанын туһунан кэлигилэрбит устубут материалларын биэрэбит көрүөххэ. Эһиги бүгүн кэлэн тураҕыт Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүн ахсынньы томороон тымныытыгар саҥа үлэҕэ киирбит итэҕэл балаҕаныгар, сырдык, сылааһынан илгийэр уораҕайыгар. Хас биирдии киһи бу орто дойдуга олорорун тухары итэҕэлгэ кэлэр диэн Айыы үөрэҕин тарҕатааччылар бигэргэтэллэр. Итэҕэл өйдөбүлүн уонна суолтатын Дабайаан түмсүү салайааччыта Ольга Сотникова маннык быһаарар. Итэҕэл диэн бу турук. Киһи ис туруга. Оттон ис турук диэҥҥэ киирдэхпитинэ итэҕэллээх киһи хайдах буоларый? Итэҕэллээх киһи бэйэтигэр эрэллээх, ылыныылаах, киэҥ холку буолар. Ылыныы бу киһи ис туругун харыстыыр. Ылыныылаах киһи бөҕө, чөл, чэгиэн туруктанар. Киһи доруобуйата этин-сиинин туруга, өйө-санаата барыта итэҕэли кытары быһаччы ситимнээх буолар. Дьиэ кэргэн бастатан туран сырдаан барарыгар, итэҕэлэ уһуктарыгар ийэ киһи бу үөрэххэ кэлэрэ буоллар диэн дьиэ иһинээҕи эйгэни ийэ тэрийэр. Дьонтон ийэ хардаан барда, дьиэ иһинээҕи эйгэ уларыйан барда даҕаны бу эргииргэ киирэн бу дьиэ иһинээҕи бэйэтэ уларыйан барбытын бэйэтэ да билбэккэ хаалар. Хас биирдии киһи туруктаах буоларыгар ыраастаныы, арчыланыы, алгыстаныы уонна айылҕаҕа сылдьыы сүрүн суолталаах. Олунньу ыйбыт билигин Одун хаан айыы халлааны чугаһыыр. Итиннэ буоллаҕына бу аман өс кэпсэнэр, бу бу ыйга биһиги хайдах харыстанан сылдьарбыт, бу хараҥа кэмнэр билигин тымныы оройо диэн аатырар. Уон сыл анараа өттүгэр тэриллибит Дабайаан түмсүү бу кэрчик кэм устата нэһилиэнньэҕэ үгүс үтүө өрүттээх үлэни ыыппытын түмүгэр, саҥа саха балаҕанын норуот күһүнэн туттаран, дьоһун бэлэх оҥорон, инникитин саха омук итэҕэлин сайыннарар киэҥ былааннаах. Зоя Герасимова, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥаласта ити курдук кэлэгилэрбит устубут материалларын эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүн билиһиннэрэн туран биэрдибит. Онтон билигин биһиги Амма кыыс Амма улууһун кытта скайп нөҥүө холбонуохпут. Ол курдук Амматааҕы айар сайдыы киинин дьиэтигэр саас тэриллибитэ 100, Амма солобуодата төрүттэммитэ 370, бурдук ыһыллыбыта 305, Билиилээх ырыаяччы Ольга Иванова Сидоркевич төрөөбүтэ 90 уонна Амма киэн туттар билиилээх дьоно бүлүйдээх сылларын көрсө улахан быыстапка турда. Бу туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсиэ, ипсиэ Амма чэчир этнографическай оҕо уонна үҥкүү, ырыа уонна үҥкүү ансамблын салайааччыта Анна Матвеева. Анна, үтүө сарсыарда, эйигин бүгүн сарсыарда эҕэрдээн туран көрсөбүт. Үтүө сарсыарданан. Биһиги бу Ольга Петровна Иванова Сайдыы киинин тэрилтэтэ Амма чэчирэ ансаамбыл ЯССР 100 сылыгар аналлаах бу наһаа үчүгэй быыстапкаҕа кытынныбыт. Манна биһиги быйыл бу Аммабыт ити эппиккэ курдук элбэх юбилейнай тэрээһиннэрдээх. Онно биһиги бу ансаамбылбыт үчүгэйдик активнайдык кытынна. Ол курдук манна биһиги Гилярий Владимирович Сидоркевич урукку кэмҥэ оҕолорго эмиэ илин кэбиһэр да буоллун, атын да оҥоһуктары бэйэтин илиитинэн оҥорон таһаарбыт экспонаттара турдулар. Уонна архивнай альбомнар, хаартыскалар уонна оҕолор кэппит көстүүмнэрэ уонна били тимир дигистэр диэҥҥэ боотур үҥкүүтүттэн эмиэ боотур үҥкүү таҥастара турдулар. Ол курдук биһиэхэ элбэх кэккэ тэрээһиннэр буола тураллар. Экологическай акцияҕа кыттан кэллибит. Урукку кэмҥэ Ольга Петровна холуптары көтүппүт эбит буоллаҕына биһиги бу эмиэ бу билиҥҥи экологическай акция «Помогите спасти Амгу» диэн холуптарбыт турдулар. Уонна саҥа үлэнэн буолар биһиэхэ бу эбии үөрэхтээһин педагога Абрамова Надежда Ивановна Амма чэчирин репертуардарынан наһаа үчүгэй саҥа эскиз турда. Ольга Петровна портретыттан саҕалаан Бухаар үҥкүүтэ, Кыталыктар Уйгулаана диэн элбэх эскизтэр турдулар. Оннуттан бу оҕолорбут инструмент оонньообут инструменнара хомустара буоллун, дьаҕа буоллун, олор эмиэ турдулар. Уонна биһиги бу поисковый экспедициябыт память эмиэ саҥа альбома иннэ турда. Онтон буллаҕына билиҥҥи кэмҥэ бу Амма чэчирин традициятын биһимми үлэлээн-хамнаан олоробут. Конкурстарбыт ин барыта буола тураллар, элбэх тэрээһиннэр буола тураллар, дистанционнай бу да буоллар биһиги санаабытын түһэрбэккэ били тугунан бу семейинэн барытынан Инстаграм страницаҕа тахса сылдьабыт. Онно биһиги быйыл Аха. Биһиги тэрилтэбит Дом пионеров биоһун сылын туолла. Онно бу Ольга Петровна тоҕоһун сааһын туолла. Онон элбэх тэрээһиннэр дьэ буола тураллар. Онон үрдээҕин сүрэхтэн биһиги бу кинигэ таһаарарбытыгар, бу музыкальный спектакль оҥорорбутугар элбэх үлэ барыахтаах. Уоннаттан бу юбилейга бука баһаалыста биһиэхэ ахтыыта хоруйун диэммит ыҥырыахпытын баҕарабыт. Ол кинигэ урукку кэмҥэ үлэлээбит выпускниктар уонна биһиги үлэһиттэрбит. Хөп анамахтанабыт. Хонунун иһин онуттан бу биллэн турар эппитин курдук үбүлүйдээх ылга эһиэхэ элбэх тэрээһиннэр буоллар, онон былаан хоту барыты ыытылларыгар биһиги биллэн турар баҕарабыт. Онна күндү көрөөччүлэрбит, бу Амманы кытта холбонугутун биһиги билигин клибынан түмүктүөхпүт. Ол курдук Баянист Василий Неустроев, Саха Сүкөтү түөлээх үлэһитэ уонна Амма чэчир ансамбыл Ольга Иванова тылларыгар мелодиятыгар Оленегорск һээдьэтэ. Ону көрүөххэ, бу ырыаны истэ көрө, бу хасырдан хаҕылыахха. Манан саҥа күн биэри бүгүҥҥү хасырдаҥы таһарата түмүктэнэр, болҕомтоҕо иһин махтал, ситиһилээх үлэ, үөрэх күнүн баҕарабын.